السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 14 juillet 1787 ar 14 juillet 1956. Akken ad nefhem acu yeḍran i 14 juillet 1956, ad nesmekti belli le 14 juillet d ass aɣelnaw n tmurt n Fransa. Igrawliwen n tmurt n Fransa zedmen ɣef lḥebs la Bastille deg useggas 1787. U dinna tebda une page tajdiṭ deg umezruy n tmurt n Fransa. 56, 1956, le 14 juillet, Fransa textar yiwen umkan umi yeqqar Agni n Uɣran, i d-yezgan gar Tegzirt akked Makuda. Ma tbeddeḍ deg Ugni n Uɣran, ad twaliḍ Tigzirt kamel, ad twaliḍ syin arma d Delles, ad twaliḍ arma d Aẓeffun, Iflisen merra. Ma tdewwreḍ akkin, ad twaliḍ Makuda, ad twaliḍ Tizi Uzzu, Larebɛa n At Yiraten, ad d-uɣalent wallen-ik deg idurar n Ǧerǧera. Ad tdewwreḍ akkagi cwiya, ad twaliḍ Bujimaɛ, lak d tudrin-ines icebḥen aṭas. Le 14 juillet, Fransa texdem lmecwi deg umkan-agi umi neqqar Agni n Uɣran. Teɛreḍ tudrin merra. Gar wid teɛreḍ, yiwen userdas i d-isɛeddan la Première Guerre mondiale, 1914-1918, n dagi taddart n Temlilin, umi qqaren Si Yidir Ayt Sliman. Si Yidir Ayt Sliman, tefka-yas-d Fransa l'invitation. D yiwen i yellan ḥemmlen-t mliḥ dagi taddart-agi, ḥemmlen-t deg Iflisen merra, ttqadaren-t merra. Fransa teḥṣa ma d agella Si Yidir Ayt Sliman tewwi-t ar lǧiha-s, aṭas ara yawin ar lǧiha-s, aṭas n lɣaci ara t-itebɛen, ɣef uḥemmel-nni t-ḥemmlen, ɣef uqader-nni ttqadaren, ɣef la confiance-nni sɛan deg-s. Si Yidir ifhem ayɣer Fransa texdem lmecwi, ayɣer teɛreḍ tudrin. Ifhem belli mačči d aḥemmel i tḥemmel Leqbayel. Ifhem d acu yeffren deffir wayagi. Ass-nni le 14 juillet ur iruḥ ara. Walakin yenna-d yiwen usefru. Asefru-yagi ara yeqqimen deg umezruy. Am akken neɛlem merra, lukan isefra i d-nnan lɣaci gar 54, 62 ttwaketben, yili deg-sen i wigi ara d-nekkes amezruy iṣeḥḥan n tegrawla-agi-nneɣ. Walakin ad nesḥissef aṭas imi isefra-nni ddan d imawlan-nsen. Ha-t-ay usefru i d-iwwi Si Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Ass n ttlata taṣebḥit, ar lewhi n tẓallit, bekkren-d fell-aneɣ iḥbiben. Iḥbiben, wagi neqqar-as s taɛrabt ذم بما يشبه المدح. Ass n ttlata taṣebḥit, ar lewhi n tẓallit, bekkren-d fell-aneɣ iḥbiben. Wwin-aɣ s agni n uɣran, ḥesben-aɣ d iḍan. Nettnaɣ ɣef ikerciwen. Wwin-aɣ s agni n uɣran, ḥesben-aɣ d iḍan, nettnaɣ ɣef ikerciwen. Ma d widak-nni yettwallan yerna ttuweṣṣan, d lmecwi i d-ǧǧan, dehnen-d akk cclaɣem-nsen. Ama Naṣer din yella, ama Naṣer din yella, aɣ-yezlu merra, amzun mačči d inselmen. Naṣer, lkulunil Muḥemmed Saɛid, i lweqt-nni ad d-tadreḍ amǧahed, Fransa ad k-tezlu. Ama Naṣer din yella, aɣ-yezlu merra, yeɛni kra n widak iruḥen ar ugni n uɣran. Ama Naṣer din yella, aɣ-yezlu merra, amzun mačči d inselmen. Ad k-yerḥem Rebbi a Si Yidir. Ad yerḥem Rebbi lwaldin-nneɣ, lejdud-nneɣ. Ad yerḥem Ṛebbi ccuhada. Tanemmirt. Qqimet di lehna. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.